Kaljuse veterani, Kalju värava suur. Ja kohtumine algab. Kalju palliga ja Uche siis pikem pall kohe sinna kirsi peale mängitakse. Kiilev teeb seda paremini, aga Kamp sööb. Ja korralik! Ja Londak! Kas pistis sealt läbi rahulikult? Ja et siin ikkagi... No, Sillevi peale löök! Olid ikkagi selle... Liikus vastu ja nüüd on Ainsalul palju ruumi ootamatult. Kaitsed on välja liikud! Oi, vähe puud! Nurga löögeks löö. Ja nüüd tuleb Pauri ette posti ja... Kellest see üle? Justi Markovitsiga kaasa. Subotin läheb ääre peale appi. Sealt tuleb ka Tsenerus, Karistsoas ja Liilu Eesti! Ja! Super värav muidugi! Suurepärane tsennerdus värava alla ja Lilju suudab ennast selles mõttes, minu mõelest oli pürg seal Flora kaitse näol, et suudab tast lahti rabeleda või kuidagi selle sammu ette või pea saada ja paneb ainult pea vahele sellepärast, et ei olnud vaja midagi hüppata või tugevust taha saada sellepärast, et see kross sisse keskel oli niivõrd tugev ja täpne, pane ainult pea vastu ja Alandile läks ta suht selle pea lähedalt, et Aland ei jõudnud isegi reageerida. Ja Subotin selle annab. Subotin oli liikunud jällegi keskele, mida tähendab keskele. Tipuründe all, number 17 ja Liliu 11, brasiillane on siis kõige kõrgemal üleval. Kui nüüd tekimas võimaluse, Sorga, natukene üle. Ta ütles, kui palju ta pidi ise enda hakkuma vaeva nägema. Vaatame seda Pauri karistus lööbki nüüd. Siia taha posti ja pärav ette tõstetakse ja üle natukene läheb. Jah, et siin oli Florale õnne, et maast nagu neid käike leida. Kas tuleb ta lööki kaugel? Eemalt Greida ja... Pea aegu siin rikos setiga. No Siljev keskel hea sööd nüüd Millerile õhust kohe. Jällegi oli hea moment. Ja juba Terehov näitab neljandal. Ja vära! Ei! See oli õhus, et oli nii lähedal, et tuleb juba sealt see lööb ära, aga ei, Londak oli oma koha peal. Näitas oma kogemust ja püüdis selle palli rahulikult kinni. Oli Kamsil siin võimalus, kui Miller selle tsendaduse siia.